Selamat pagi Jemaat Jakarta Live, senang sekali kita bisa bertemu lagi hari ini. Semoga semua dalam keadaan sehat ya. Jangan lupa ketik hai di kolom komentar dan mari kita memuji Tuhan sama-sama pagi hari ini.
menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya, dan memerintah untuk selamanya, dan memerintah untuk selamanya. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. Yeah. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. And I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever all my days I will love you, God. I will love you. I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever all my days I will love you, God. Let's sing. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. And I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever all my days I will love
It's your majesty. Majesty, your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hands. We're singing majesty. Oh, majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hands. Singing majesty, majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. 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 Your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hands. Majesty. Majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hands. Majesty. Majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. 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 Your grace has found me
Yes, I am empty-handed but alive in your hands. Majesty, majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. There is nothing that can separate us from the love of the Lord. Dan itu kita peroleh dengan persekutuan kita dengan Yesus Kristus. And we obtain that from the fellowship of Jesus Christ. Suatu janji yang sangat luar biasa. It is an amazing promise. Mungkin saat ini kita melihat keadaan di sekitar kita sedang tidak baik. Now you may see that the conditions around us are not the best. Tapi ingat janji Tuhan ini. But remember the Lord's promise. Tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. That there is nothing that can separate us from the love of the Lord. Dan semuanya itu kita terima karena kita ada di dalam Yesus. And we receive all of that because we are in Jesus. Karena kita menerima Dia sebagai satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat di dalam hidup kita. Because we accepted Him, received Him as our only Lord and Savior. Mari kita mengucap syukur karenanya. Let us give thanks because of that. Mari kita mengucap syukur untuk tubuh dan darahnya yang dicurahkan bagi kita. Let us give thanks for the body and blood that has been sacrificed for us. Pengorbanannya di kayu salib membuat kita menjadi bagian dari keluarga Allah yang tidak terpisahkan dari kasih Allah. His sacrifice had made us into a family that is firm, that is inseparable because of the love of the Lord. Karya Yesus di kayu salib membuat kita jadi tidak bisa dipisahkan oleh apapun dari kasih Allah. The work of the Lord on the cross had made us inseparable from the love of the Lord. Mari kita mengucap syukur. Let us give thanks, Kita akan melakukan perjamuan kudus. and we are going to commence the Holy Communion. Mari kita lakukan dengan benar-benar ucapan syukur di hadapan Tuhan. So let us do it with a grateful heart in the presence of the Lord. Mengingat kasih-Nya bagi kita. To remember His love for us. Mengingat tubuh dan darah-Nya yang dicurahkan bagi kita semua. To remember the love that He has given to us all. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan untuk tubuh dan darah-Mu. Thank you, Lord, for your body and blood. Terima kasih untuk karya salib-Mu bagi kami Tuhan. Thank you for your work on the cross for us. Terima kasih karena Engkau melayakkan kami untuk datang kepada Bapa. Thank you for making us worthy to come to the presence of the Father. Terima kasih karena pengorbanan-Mu di kayu salib sehingga kami menjadi anak-anak-Mu yang tidak terpisahkan dari kasih Allah. Thank you for your sacrifice on the cross that the situation, the event made us into children who are inseparable by your love. Terima kasih Bapa. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Kami terima tubuh dan darah-Mu We receive your body and your blood. di dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Amin. Amen. Mari kita makan. Let us eat and Mari kita makan dan minum simbol dari tubuh dan darah Yesus ini let us eat and drink the symbol of the body and blood of Jesus. di dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Amin. Amen.
Sungguh kebaikan Tuhan adalah sesuatu yang harus nantiasa kita syukuri setiap saat. Truly, the goodness of the Lord is something that we have to give thanks to each and every moment of our lives. Betapa Dia Allah yang setia, What a faithful God He is, yang tidak pernah meninggalkan kita. that He never leaves us. Pemeliharaannya sempurna dalam hidup kita. His providence is perfect in our lives. Layaklah Dia menerima yang terbaik dari kita semua. He deserves the best from each and every one of us. Saat ini kita diberi kesempatan untuk memberikan persembahan dan perpuluhan kita. And now we are given a time to give out our tithes and offerings. Ini adalah ucapan syukur kita kepada Tuhan. This is our gratefulness, a form of our gratefulness to Him. Kesempatan untuk kita memberkati rumah Tuhan. This is a chance for us to bless the house of the Lord. Mari kita bawa persembahan dan perpuluhan kita. Let us bring our tithes and offerings Mari kita berdoa. and let us pray. Bapa, kami mengucap syukur atas berkat dan kebaikan-Mu di dalam hidup kami. Father, we give thanks to your blessings and goodness in our lives. Saat ini kami juga datang untuk memberikan sedikit dari apa yang kami punya melalui persembahan dan perpuluhan kami. And now we want to give a little bit of what we have in our tithes and offerings. Pakailah Tuhan bagi kemuliaan nama-Mu. Use this for the glory of your name. Pakailah Tuhan bagi pekerjaan-pekerjaan-Mu di muka bumi ini. Use this, Lord, for your works on earth. Berkati setiap orang yang mengelolanya Tuhan. Bless every people who manage these. Kami mengucap syukur We give thanks di dalam nama Yesus. in the name of Jesus. Amin. Amen. Amin. Silakan Anda bisa melakukan, Anda bisa memberikan persembahan dan perpuluhan Anda secara online di masa-masa ini. You may give out your tithes and offerings via online means in this situation. Detailnya ada pada screen Anda. The details will be on the screen. Amin. Oke, kita sebentar lagi akan menaikkan beberapa doa syafaat. And after this, we are going to lift up our in-depth prayers. Kita mengucap syukur ya, keadaan bangsa kita hari demi hari semakin baik. We are truly thankful because the situation of our nation is getting better and better each and every moment. Kita juga mengucap syukur hari demi hari kita dengar semakin banyak orang yang sembuh dari COVID-19. And we are hearing that more people are recovering from COVID-19. Tetaplah berdoa. So keep praying. Dan sekarang saya ajak kita semua untuk berdoa untuk jika ada di antara Anda yang sedang sakit. And now I invite you to also pray for those who are sick. Mungkin anggota keluarga Anda juga sedang sakit. Maybe your family members are sick. Mari kita sepakat di dalam doa. Let us agree in prayer. Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Father, in the name of Jesus, kami perkatakan kesembuhan atas setiap orang yang sedang sakit. we declare healing for those who are sick. Apapun yang menjadi sakit penyakitmu, saat ini kami sepakat dan kami percaya bahwa Tuhan Yesus sanggup menyembuhkan engkau. Whatever that sickness is, we believe that you, Lord, will heal them. Biarlah kuasa Tuhan mengalir saat ini dimanapun engkau berada dan jadilah engkau sembuh. May the glory and power of the Lord be wherever you are, and may you be healed Oleh bilur-bilur darah Yesus, by the stripes of His blood. engkau sudah sembuh. You are healed. Haleluya. Hallelujah. Amin. Amen. Amin. Amen. Oke, kita siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. And let us now prepare our hearts to listen to the words of the Lord. Siapkan Alkitab Anda. Prepare your Bibles. Dan sebelumnya mari kita ambil waktu untuk berdoa syafaat bersama-sama. And before that, let us take our time for our in-depth prayer.
Kita akan mendengarkan firman Tuhan. We are going to listen to the words of the Lord. Sebelumnya, mari kita berdoa bersama. Before that, let us pray together. Bapa di dalam surga, Father in heaven, kami datang kepadamu saat ini Tuhan. we come to you today, Lord. Kami rindu mendengarkan firman-Mu Tuhan. We long to hear your words, Lord. Berbicaralah kepada kami Tuhan. Speak through us, Lord. Biarlah otoritas firman-Mu Tuhan yang berkuasa saat ini Tuhan. May the authority of your words reign over us, Lord. Pakailah firman-Mu, pakailah kami Tuhan untuk menyatakan isi hati-Mu. Use these words, use us to reveal the inner core of your heart, Untuk menyatakan kebenaran-Mu Tuhan to declare the truth, Lord, your truth, bagi umat yang Kau kasihi. for the people whom you love. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Biarlah firman-Mu hari ini menjadi benih yang bertumbuh, berbuah dan berlipat ganda. May the words that you give us become a seed that will grow and bear fruit and duplicate, Lord. Berkati hati kami, berkati telinga kami Tuhan. Bless our hearts and bless our ears, Lord. Di dalam nama Yesus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Haleluya. Hallelujah. Amin. Amen. Amin. Selamat pagi semuanya. Good morning, everyone. Selamat pagi Jakarta Live. Good morning, Jakarta Live. Saya senang sekali akhirnya bisa kembali bertemu dengan Anda meskipun secara online ya. I'm very happy to meet everyone, although it's through online meetings. Selamat datang bagi Anda yang mungkin baru pertama kali bergabung dalam ibadah Jakarta Live Christian Church. And welcome to those who had joined this service for the first time. Ya, kami menyambut Anda menjadi bagian dari keluarga kami. We truly greet you as a part of our congregation. Kami berharap Anda bisa menikmati dan bersuka cita di dalam ibadah kami hari ini. We hope that you may enjoy and have an amazing time in our service. Ya, mungkin beberapa di antara kita, beberapa di antara Anda tahu ya, saya dan Edwin suami saya beberapa minggu yang lalu kami terkena COVID-19. Now, some of you may know that my husband and I had COVID-19. Sebuah pengalaman yang tidak terlupakan. It was truly an unforgettable experience. Ya, karena kami mengalaminya di masa-masa lagi tingkat penyebaran dan tingkat kematiannya sedang cukup tinggi. Because at that time, we got COVID-19 when the infectivity rate and also the death rate of people are high. Jadi selain penyakit ini menyerang kami secara fisik, juga menyerang kami secara mental. So this virus does not attack us physically, only physically, but also mentally as well. Ya, apalagi karena sampai sekarang kami juga nggak tahu kami kena dari mana. Especially up until now, we still haven't figured out where we got this virus from. Karena kami tidak bertemu dengan ada orang yang terkena COVID, kami juga berusaha mematuhi prokes, tapi ya apa hendak dikata ya. And because we didn't meet with people who got COVID-19, we also followed the protocols, but what can I say? That's just what happened. Ya, itu sebabnya saya himbau kita semua untuk lebih taat lagi di dalam mematuhi protokol kesehatan. That is why I advise you to be more obedient to the health regulations. Ya, waktu mengalami COVID itu, rasanya sakit sekali semua badannya. When I experienced COVID, I felt pain all over my body. Yang paling nggak enak itu adalah nggak bisa tidur dan nggak bisa makan. The worst parts about having COVID-19 is that you are unable to sleep and eat. Bayangkan tubuh sudah sakit, tidak bisa makan, tidak bisa tidur, jadi badan sangat drop sekali. So imagine that you got COVID-19, you have pain all over your body, you cannot sleep, you cannot eat. Your body must have dropped in condition at that rate. Ya, puji Tuhan sudah sehat, makanya bisa menyapa Anda ya. But praise the Lord, I am now fully recovered and I can now bring my sermon to you. Terima kasih untuk semua yang sudah mendukung kami di dalam doa dan support. Thank you for those who supported us in prayer. Itu sangat berharga bagi kami. It was truly precious to us. Di masa-masa ini, kami tahu bahwa kami tidak sendiri. In these times, we know that we're not alone. Seberat apapun yang kami alami, kami tahu di luar sana mungkin atau bahkan ada di antara Anda yang mengalami jauh lebih berat dari apa yang kami alami. Because we know that no matter how heavy our burdens are,
there's going to be someone, or maybe you, brothers and sisters, who experience worse than us. Ya, mungkin ada di antara Anda yang kehilangan anggota keluarga karena COVID-19. Maybe some of you lost a family member because of COVID-19. Ada yang mengalami sakitnya jauh lebih parah dari kami waktu terkena COVID-19. Maybe some of us had experienced worse symptoms than when we got COVID-19. Ya, seperti Charles, kita tahu 19 hari ya kalau tidak salah dia dirawat di rumah sakit. Like Charles, as we know, he was hospitalized for 19 days. Ada mungkin yang kehilangan pekerjaan karena pandemi. Some people may have lost their jobs because of the pandemic. Ada mungkin yang mengalami pengurangan di dalam pendapatan. Some may have a decrease in income. Mungkin bisnisnya berpengaruh ke bisnis juga. Maybe it affects their businesses too. Dan mungkin tidak menutup kemungkinan, mungkin ada banyak orang yang mengalami depresi di masa-masa ini. And maybe a lot of people are more depressed. Depresi karena tidak bisa bertemu dengan banyak orang, depresi karena harus selalu berada di rumah. Depressed because they cannot meet with many people. Depressed because they have to stay home. Banyak hal yang terjadi. A lot of things happen. Namun ada janji Tuhan yang luar biasa. But the Lord has an amazing promise. Kita akan baca di Roma 8 sampai 28. And we are going to read it in Roma 8 ayat 28 sampai 30 maksud saya. in Romans 8 verse 28 until 30. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, anaknya itu, menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya. Dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarkannya. Dan mereka yang dibenarkannya, mereka itu juga dimuliakannya. Wow, janji Tuhan yang sangat luar biasa dinyatakan kepada kita hari ini. God's amazing promise is declared to us today. Firman Tuhan ini yang begitu menguatkan saya di masa-masa ini. These are the words of the Lord that truly strengthens me in these times. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. We know that the Lord does His handiwork to those who believe and who loves Him. Bukankah ini janji yang sangat luar biasa? Isn't this an amazing promise? Dan ini bukan hanya sekedar janji, Now, this is not only a promise, namun menjadi dasar yang kuat dalam iman kita sebagai orang-orang yang mengasihi Tuhan. but this is also a strong foundation of our faith to those who love the Lord. Dikatakan di sini segala sesuatu dipakai Tuhan. It says in these verses that everything is used by the Lord. Segala sesuatu. Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang yang mengasihi Dia. Everything. The Lord would work through everything to give the best to those who love Him. Ya, artinya benar-benar segala sesuatu dipakai Tuhan demi kebaikan kita. Now that means God will use literally everything for our good. Termasuk hal-hal yang baik. And that includes good things. Hal-hal yang indah yang terjadi dalam hidup kita. Beautiful things that happen in our lives. Namun ingat, But remember yang termasuk dalam segala sesuatu itu that these good things that are included in the verse bisa jadi hal-hal yang kurang baik. can be things that are not that good. Bahkan mungkin hal-hal yang buruk yang bisa terjadi di dalam kehidupan Tuhan. Maybe there are also things that may affect us negatively in our path walking in the Lord. Ya, bisa jadi permasalahan, It can be problems, pencobaan, trials, sakit penyakit seperti yang saya alami baru kena COVID, sickness and diseases like what I've experienced, kondisi pandemi yang sedang kita alami saat ini, the pandemic situation that we've been experiencing, mungkin kesulitan di dalam finansial, maybe our financial conditions, atau Anda sedang mengalami masalah di dalam relationship. or maybe relationship problems. Intinya segala sesuatu baik
hal yang baik maupun hal yang buruk bisa dipakai Tuhan untuk mendatangkan kebaikan bagi orang-orang yang mengasihi Dia. The point is that the Lord can use good things, and that includes positive and negative things, to bring us good to those who love Him. Saya percaya kita semua adalah orang-orang yang mengasihi Tuhan. We believe that we are all people who love the Lord. Anda bersama-sama dalam ibadah ini bersama dengan kami pasti karena Anda adalah orang yang mengasihi Tuhan Yesus. The fact that you are in this service with us shows that you truly love Jesus. Mungkin kadang kita merasa, oh biasa aja, memang ya saya mengasihi Tuhan biasa aja. Maybe you feel like, oh, this is normal, loving the Lord is totally normal. Ingat, banyak orang-orang di luar sana yang menolak bahkan membenci Tuhan Yesus. But remember that there are people out there who deny and even refuse the fact that Jesus exists. Jadi jika Anda mengasihi Tuhan, itu adalah sebuah kasih karunia yang luar biasa. So if you love the Lord, it is such a great love. Sebab kita mengasihi Tuhan karena Tuhan sendiri yang memilih dan memanggil kita sesuai dengan rencananya. Because we love the Lord because the Lord calls us for His great plans. Ya, tadi di ayat 29 dikatakan, sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula, ini garis bawah ya, untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya. Supaya ia, anaknya itu, menjadi yang sulung di antara banyak saudara. So in verse 29 it says, for those whom He foreknew, He also predestined, now underline this part, to be conformed to the image of His Son, in order that He might be the firstborn among many brothers. Wow. Penting sekali bagi kita untuk benar-benar menyadari bahwa kita dipilih, kita dipanggil oleh Allah sejak semula, bukan sekadar untuk menjadi orang kaya di dunia ini, menjadi orang yang terkenal, orang yang berpengaruh. Now, it is important for us to realize that the Lord calls us not so that we can only become rich or become influential or because of those things. Ya, tapi kita dipilih dan dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya. We are called and we are guided by the Lord. We are chosen in order for us to become like the image of His Son. Inilah panggilan kita This is our calling, untuk menjadi serupa dengan Yesus. to become like Christ. Jadi segala sesuatu termasuk hal-hal baik, hal-hal buruk diizinkan Tuhan terjadi di dalam diri kita untuk membentuk kita agar semakin serupa dengan Yesus. So everything, including positive and negative things, are used by the Lord so that we can be conformed in Him. Ya, jadi hari ini saya mengajak kita semua, And so today I invite all of you, mari kita berpegang kepada janji ini dengan penuh percaya diri. let us hold on to this promise with full confidence. Katakan kepada diri kita, Declare it to yourself. apapun yang terjadi di dalam hidup kita, Whatever our lives may experience, hai jiwaku, my soul, Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi aku yang mengasihi Tuhan. the Lord does everything in His works to bring good things to me because I love Him. Bagi aku yang terpanggil sesuai dengan rencana Tuhan. For I am the one who is called for the Lord's great plan. Jika kita berpegang kepada firman ini, If we hold on to this promise, berpegang kepada janji ini, hold on to this amazing promise, apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, kita bisa tetap berdiri kokoh. whatever may happen, we will still stand firm. Dengan keyakinan penuh bahwa apapun yang kita alami, itu diizinkan Tuhan untuk mendatangkan kebaikan bagi kita, untuk membentuk kita semakin serupa dengan Kristus. For the belief that we experience these good and bad situations so that we may be conformed, we may be shaped into the image of Christ. Ayat ini sungguh mengingatkan saya kepada kisah
Yusuf di kitab Perjanjian Lama. These verses truly reminded me of the story of Joseph in the Old Testament. Ya, saya berharap Anda familiar dengan kisah Yusuf ya. I hope you are familiar with the story of Joseph. Dia ditolak oleh saudara-saudaranya sendiri. He was rejected by his own brothers. Dia dibuang, dijual menjadi budak. He was sold as a slave. Dia difitnah, akhirnya dia dipenjara. He was wrongly accused and he was in jail. Begitu banyak hal-hal buruk yang dia alami. He experienced a lot of terrible things. Tapi pada akhirnya But in the end, dia menjadi orang kepercayaan Firaun. he became the Pharaoh's right-hand man. Kalau bisa dibilang iya, jadi tangan kanannya raja saat itu. You may say that he became his right-hand man. Dan dicatat di Kejadian 50 sampai 50 ayat 20, And it was written in Genesis 50 verse 20. apa yang dikatakan oleh Yusuf kepada saudara-saudaranya yang menolak dan menjual dia. What did he say to his brothers who sold him and rejected him? Memang kamu telah mereka-rekakan yang jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakannya untuk kebaikan dengan maksud melakukan seperti yang terjadi saat ini, yakni memelihara hidup suatu bangsa yang besar. You may plan bad things for me, but the Lord had changed it for good, with the intentions of doing what I am doing now, that is to keep the lives of a great nation. Luar biasa sekali ya. It is so amazing. Sebuah teladan yang luar biasa dari seorang bernama Yusuf. It is an amazing example to follow from a man named Joseph. Dalam keadaan yang sangat terpuruk di bawah, In the lowest of conditions, dia menjadi seorang budak. he became a slave, Dia memilih untuk tetap mengasihi Tuhan dan setia kepada Tuhan. but he chose to be loyal and to stick by the Lord's plans. Di dalam keadaan dia di atas, In his top condition, dia memiliki posisi yang sangat baik di dalam satu bangsa, satu negara di Mesir. he held an amazing position in the country of Egypt, in the people of the Egyptians. Dia tetap memilih untuk mengasihi dan taat kepada Tuhan. But he still chose to obey and to love the Lord. Sebab saya percaya dia yakin Because I believe that he is sure Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang-orang yang mengasihi dia. that the Lord would work through everything in order to bring good to those who love him. Mari kita pakai hari-hari ini, waktu-waktu ini untuk mengasihi Tuhan lebih lagi. Let us use this time to love the Lord more. Gunakan hari-hari ini untuk mengenal Tuhan kita, Tuhan yang kita sembah lebih dalam lagi. Use this time to get to know the Lord deeper. Selalu aware akan hadiratnya di dalam hidupmu. Always be aware of his presence in your life. Ya, jangan hanya mengalami hadirat Tuhan saat kita lagi berkumpul, berdoa bersama-sama atau di dalam ibadah seperti saat ini. Don't just experience the presence of the Lord when you're together with other people or when you're in the service like right now. Alami hadirat Tuhan setiap saat dalam hidupmu. Experience the presence of the Lord, the love of the Lord each and every day in your life. Saat engkau sedang di rumah, When you're at home, sedang memasak, when you're cooking, sedang bekerja, when you're working, sedang duduk-duduk, when you're just sitting around, alami hadirat Tuhan. feel the presence of the Lord. Dia ada di dalam kita. He is inside each and every one of us, Dia sangat mengasihi kita. and He truly loves us. Amin. Amen? Ya, kita pakai waktu-waktu ini untuk lebih mengasihi Tuhan. Let us use these times to love the Lord more. Dan keadaan sulit ini pakai sebagai momentum untuk menyaksikan kedahsyatannya. And in these difficult times, use it as a momentum to see the powerful miracles that He can do in your life. Semakin sulit pergumulan yang engkau alami, The harder the tribulations you face, semakin dahsyat mukjizat yang engkau akan alami. the more amazing the miracles you will feel. Dan semakin dimuliakan nama Tuhan melalui kehidupanmu. And the more glorified is the Lord's name through your life. Ya, bagaimana caranya untuk mengasihi Tuhan lebih lagi di masa-masa ini? Now, how do you love the Lord more in these times? Ya, kami tidak bosan-bosan mengingatkan, berdoa.
we will never be bored in saying this. Pray. Baca firman Tuhan, pelajari firman Tuhan lebih lagi. Read the words of the Lord. Study the verse of the Lord more. Tenggelam di dalam penyembahan terhadap Tuhan. Indulge yourself in worship. Mungkin Anda berkata, aduh, permasalahanku terlalu berat atau hatiku sudah terlalu dingin, aku nggak bisa berdoa. You may say, oh, my problems are too heavy to take, or oh, my heart has been too cold to pray and worship. Saya mau bacakan pada Anda di Roma 8 ayat 26 sampai 27. Now I want to read you a verse from Romans 8 verse 26 atau 27. Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Dan Allah yang menyelidiki hati nurani mengetahui maksud Roh itu, yaitu bahwa Ia sesuai dengan kehendak Allah berdoa untuk orang-orang kudus. Angel bisa bacain? Okay, so here in Romans 8 verse 26 until 27 it says, likewise the Spirit helps us in our weakness, for we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit Himself intercedes for us with groaning too deep for words. And He who searches hearts knows what is the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God. Ya, jadi kalau Anda merasa, aduh masalahku terlalu sulit, aku nggak tahu harus mau berdoa seperti apa lagi. So if you feel like, oh, my problems are too heavy, they're too big, I don't know how to pray for these problems. Atau Anda merasa, aduh aku jadi dingin nih hatiku, semua rasanya datar, flat semuanya. Or maybe, oh, my heart's too cold and I feel like everything is flat. Tapi di Roma, di ayat yang baru kita baca tadi dikatakan bahwa Roh Kudus yang ada di dalam kita yang membantu kita untuk berdoa. You should realize that the verse that we read previously states that the Holy Spirit will help us when we pray. Roh Kudus sendiri berdoa bagi kita. Bahkan di bahasa Inggris dikatakan intercede, bersyafaat bagi kita kepada Allah. And the Holy Spirit Himself will help us pray. In the English version, it says that the Holy Spirit will intercede in our prayers. Ya, dan Dia berdoa, Roh Kudus berdoa sesuai dengan kehendak Allah. And the Holy Spirit will pray according to the will of God. Bangun rohmu, Build your spirit. bangunkan rohmu. Wake your spirit up. Ya, Dia izinkan, mungkin kamu tidak bisa dengan bahasa manusia. Mungkin kadang kita mengalami saking kita udah nggak tahu mau berkata apa, kita hanya bisa berbahasa roh, kita hanya bisa seperti bergumam di dalam roh. If you can't express your prayers in human language, you can or only the groanings or tongues are capable of expressing your prayers. Ya, tapi tetap bangkitkan. Bangkitkan rohmu. But keep praying, keep waking your spirit up. Kalau kamu hanya bisa menangis di hadapan Tuhan, menangis di hadapan Tuhan. If you can only cry in front of the Lord, cry. Dengan keluhan-keluhan yang mungkin tidak terungkapkan dengan bahasa-bahasa manusia. With all of the things you want to say that cannot be expressed by human words. Oke, semangat semua, bangun rohmu dalam Tuhan. Be encouraged and wake and build your spirit in the Lord. Bangun relationshipmu dengan Tuhan. Build a relationship with the Lord. Ya, saya sangat diberkati dengan mengikuti 3 hari doa puasa di Jakarta Live. I'm truly blessed by joining the 3 days prayer and fasting in Jakarta Live. Ya, saya juga di minggu selama masa PPKM ini kami juga di tim misi di kehidupan Indonesia itu berdoa setiap hari Senin sampai Jumat jam 10 pagi kami berdoa sepakat. Throughout these times, for us in the mission team of Kehidupan Indonesia, we have this prayer session from Monday to Friday at 10 a.m. Ya, mungkin nggak banyak ya. Most of the time itu saya, Stella dan Sunita
Maybe it's not that much. It's only Sunita, Stella, and I. But wow, itu powerful sekali. We are the ones who are praying, but wow, it was truly powerful. Bahkan kemarin waktu saya terkena COVID, saya tidak mau melewatkan satu hari pun masa doa itu. And even when I got COVID, I still do not want to miss any day for that prayer meeting. Dan kami lihat bagaimana setiap hari saat kami membangun roh kami sepakat di dalam doa. Tuhan bukan hanya mengubahkan keadaan sekitar, tetapi Tuhan juga mengubahkan kami di dalam kami secara pribadi. And as we build our spirits, as we pray, we not only see the changes in our surroundings, but we also see the changes in us personally. Ya, jadi saya encourage Anda semua untuk tidak melewatkan kalau ada undangan untuk berdoa bersama. Ayo semangat bergabung dan berdoa bersama-sama. So I encourage all of you, if you have invitations to a prayer meeting, join it and pray together. Amin. Amen. Saya tutup firman Tuhan hari ini dari ayat yang tadi saya bacakan di komunion di Roma 8 ayat 37 sampai 39. Saya akan bacakan. Now I wanted to close this with a verse from Romans 8 verse 37 until 39. I'm going to read it. Tetapi dalam semuanya itu kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. No, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. For I am sure that neither death nor life, nor angels nor rulers, nor things present nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Apapun keadaanmu saat ini, ingatlah, Whatever your conditions may be, remember, tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. there's nothing that can separate us from the love of the Lord. Sebab itu kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap akal dan pikiranmu. And so love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul. Karena Tuhan kita yang sangat baik itu, Because our grateful and good Lord, Dia turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita semua yang mengasihi Dia. would work in everything in order to bring good for us who truly loves Him. Mari kita berdoa bersama. Let us pray together. Bapa, kami sangat-sangat mengucap syukur untuk firman-Mu hari ini Tuhan. Father, we give thanks for your words today, Lord. Begitu menguatkan kami Tuhan, It truly strengthens us. bahwa Engkau Allah yang begitu mengasihi kami, That the fact that you truly loves us selalu turut bekerja di dalam segala sesuatu and that you always work in everything untuk mendatangkan kebaikan bagi kami yang mengasihi Engkau. to bring good for us, the ones who love you. Berkati semua saudara-saudariku Tuhan dimanapun mereka berada, Bless my brothers and sisters, Lord, wherever they are, apapun yang mereka alami saat ini Tuhan. whatever they may have been experiencing right now. Biar firman ini menguatkan mereka Tuhan. May these verses strengthen them. Biar firman ini membangkitkan mereka kembali Tuhan. May these words wake them up again, Lord. Dan kami percaya mereka akan mengalami kemenangan demi kemenangan. And I believe that they will experience victory after victory. Di dalam nama Yesus. In the name of Di Jesus. dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Mari kita terima berkat yang daripada Tuhan. Let us receive the blessings from the Lord. Tuhan memberkati engkau. The Lord blesses you. Tuhan mencurahkan kasih-Nya kepadamu. The Lord pours out His love for you. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu The Lord faces Himself to you dan memberi engkau damai sejahtera. and gives you peace. Jadilah berkat dimanapun engkau pergi. May you become a blessing to wherever you're going. Nyatakan kasih Tuhan bagi orang-orang di sekitarmu. May you declare the love of the Lord to the people around you. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus.
In the name of Jesus. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Kami tutup ibadah kami hari ini dengan ucapan syukur Tuhan. We close today's service with a word of gratefulness. Tuntun langkah kami sepanjang minggu ke depan Tuhan. Guide us throughout the following weeks, Biar kami Tuhan senantiasa berpegang kepada janji-Mu. so we may hold on unto your promise. Bahwa apapun yang terjadi, That whatever happens, Engkau turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi kami. you may work through everything to give the good to us. Lord, the good Terpujilah things. namamu Tuhan. May your name be glorified Dari hari ini sampai selama-lamanya. from now and forevermore. Haleluya. Hallelujah. Amin. Amen. Amin. Puji Tuhan. Praise the Ibadah Lord. kita sudah selesai. Our service is over. Terima kasih karena Anda bersama-sama dengan kami ya sampai akhir ibadah ini. Thank you for staying with us until the end of the service. Kami sungguh berharap Anda diberkati semuanya. We truly pray that you may be blessed. Ya. Sampai bertemu lagi dalam ibadah minggu depan. Until we meet next week, Tuhan Yesus memberkati. God bless you. Bye. Bye-bye.